Tuamke juu. Nyasaye majamuono mondo mi ogwedhe jawa dada kachungo malo. Abariki wadada mkinyanyuka juu. Ebu mosa kore yamo kama umeamuka juu. Punge mkono wako katika hewa kama umesimama. Mwambie shetani ashindwe juu nimeingia kwa hekalu ya Bwana. Nisijachemia loya nikacheza kwenye kanisa mara Nyasaye. Then stress kidogo then ukae chini. Jinyoshe kidogo alafu rudi uketi. Nyasaye ber kod sane. Mungu ni mwema kwa hivi sasa. Luonga Bishop Victor Ogesa. Hayo ndio majina yake. From Sakwa Wendo, South Nyanza. Anatoka huko Sakwa Wendo, South Nyanza. Tich yote prado kabiri matenda paga dek. Matendo ya Mtume. Kane yame milambo chako kudho mos. Negi galo negi nwango gima gidwaro. Omiyo ne wachako wuoth mi wakwan matin e lako dho nam Krete. To bang' kinde matin, yamba Aiti miluongo ni Yudakula nokudho matek koa e chula mar Krete. Ne ogoyo yie mi otamo muomo. Omiyo ne waloko yie mondo yamo terwa tera kuma okudho kochomo. Kane yie ringo e tiende chula moro miluongo ni Kauda, ne wayudo thuolo mar tweyo yie matin mane oyudo waywayo chien. To mana gi thagruok wapake Nyasaye namina. En tarik achiel dwe mar adek Tarehe 1 mwezi wa 3. ma Nyasaye